daran, wenno nakamulagat. Iya si Dek talapayag. Imulagat dagiti mata, tayo matangan, tibasit aparang, ngayon kamit iparang, nga napauluan, kinapanglaw. Ti pamilya dadarandan, nga mahilig ti dinardaraan. Magmagnay ti dalan, nga mapan ti kataltalunan. Tamapan kitayen, tinday mula bawang. Mula, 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 mula. Nga kukwa dagiti negosyante, ngagpapautang. Dagiti agpapautang, mapandasingiran ti pamilya darandan. Nga nakalugan ti maysa nga tricycle. Baksang gasat pati katukad ti bannog tinapanglaw at tricycle driver ket bayad ti maysa nga lollipop. Lollipop ni Dora. Bakpak, bakpak, bakpak. Nakadanon dagitag papautang pagtaingan ti pamilya nga nakautang ket 20 pesos laeng tinyawat ti pamilya darandan. Ta kinayas kesmet ti mulada abawang. San pupunta ang 20 pesos mo? Magkorneto ka na lang. Dagiti at papautang na pandamit ti amo da nga tay tipileg kinaturay. Tayawat da kini Mayor Kulkul tinda masingiran. Itet tumit ni Mayor Kulkul kini Gobernadora Turang makastaunay kinikinina. Tinbayat pamilya darandan, ket kaslabola ti weteng nginda nagbubula-bulaan, pinagsipin na saan. Ti pamilya darandan, agtultuloy pan nakagundaway da. Agrigat, agbisinda, kastamet ti driver na sweet lover. Ti anak na, saan na nga maitet ti kasapulan na, ti kinarigat ti biyagda. Sika, sika, da kayo, kaya tsuka di tagnanayon nga magungundawayanan? Pamilya, rumkwas ka, Ilocos, bumangon ka. Bumangon ka.